Whānau, let's make a formal start. Tēnā koutou, tamariki mā! Tēnā koe, mātua whaitiri! Hei! Mōrena, whānau mā! Mōrena, mātua whaitiri! Mauri ora! Ka pai! Kia ora. So if you're not already in bare feet, get into some bare feet now. I know it's a little bit chilly, but you'll be right, you'll be right. And we'll kick off with our karakia. Here we go, whānau, after me. Whakataka te hau. Whakataka te hau. Ki te uru. Ki te uru. Whakataka te hau. Whakataka te hau. Ki te tonga. Ki te tonga. Kia mākinakina. Ki uta. Ki uta. Kia mātaratara. Ki tai. Ki tai. E hī ake ana. E hī ake ana. Te ātākura. Te ātākura. He tio. He tio. He huka. He huka. He hauhunga. He hauhunga. Haumi e! Hui e! Tāiki e! Kia ora. So there's a really beautiful message in here um, about our well-being, eh? about our hauora, especially our mental health, our taha hinengaro. And so basically the karakia is saying prepare. Prepare for the cold weather. Prepare for the cold winds coming in and get prepared to be chilly inland and freezing out on the coast. And when we get into that season of coldness, it's really, really hard to break free from it. And it's in those times that we have to trust that the sun will rise and melt away the tio, melt away the ice, melt away the huka, the snow, and the fog will clear and we can see clearly again. Haumie hui e tāiki e, to come together and draw strength from one another. Beautiful karakia. Hope you have been enjoying learning that one. Kiwaha, we had a kiwaha whole session a couple of weeks back. So let's have a look at what we've covered in the lesson. We had ka mau te wehi. Ka mau te wehi. Fantastic. Awesome. We had karawhiua. Go for it. We had ka wani ke. Need all right. And our one this week, we've got mehete. Notice that I'm stressing the vowel sound that has the macron on it. Mehete. Mehete. Yeah. And it, mehete means like a boss. Yeah. And for those of you who aren't familiar with like a boss, it's when somebody is just like the absolute professional, the absolute best at whatever it is that they were doing. Yeah. So like sometimes when I'm playing the guitar, I'm not that great. Sometimes I'm playing the guitar and I'm pretty good. And in those moments of being really good, like a boss, yeah? Mehete. Ka pai? Use it! Or else. Here we go. Warming up this morning. Get your reo ready. Aha ka mana para tauanga wha. Te heke mene pere te uenge whe. I hiki mini piri tiuini whii. O ko mono poro tō ongo whō. A e i o u. Uhuku munu puru tuungufu. Now, if you're at home with your whānau, you've been doing this one for a while now, right? So, we're going to go really, really fast. But in our speed, I want you to stay nice and clear. Yeah? I want you to keep those sounds clear. All right, here we go. Mehete! Like a boss. Kia ora, whānau, kia ora. So let's have a little waiata mahana, a little warm-up song for our tamariki. Here we go, tamariki mā, toru, whā. Paki, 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 tamariki mā. Get your clap on. Paki, paki, paki. Paki, paki, tamariki mā. E oma, e oma, e oma, tamariki mā. E oma, e oma, e oma, tamariki mā. Kani, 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 tamariki mā. Kani, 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 tamariki mā. E peke, e peke, e peke, tamariki mā. E peke, e peke, e peke, tamariki mā. E moe, e moe, e moe, tamariki mā. Haere ki te moe. E moe, e moe, tamariki mā. Ooh, kia ora. Oh. Tahi, rua, toru, whā, rima, ono, whitu, waru, iwa, tekau. Toru, whā. Tahi, rua, toru, whā, rima, ono, whitu, waru, iwa, tekau. Iwa, tekau. Tahi, rua, toru, whā, rima, ono, whitu, waru, iwa, tekau. Iwa, tekau. Tahi, rua, toru, whā, rima, ono, whitu, waru, iwa, tekau. Iwa, tekau. Tahi, rua, toru, whā, rima, ono, whitu, waru, iwa, tekau. Iwa, tekau. Ka wani kē. Need alright. Ki raro, hope. Tūtira mai i ngā toru, whā. Tūtira mai i ngā iwi. Tātou, tātou e. Other side. Tūtira mai i ngā iwi. Tātou, tātou e. Whaia te māramatanga me te aroha e ngā iwi kia tapatahi, kia kotahi rā. Tātou, tātou e hope! Tātou, tātou puritia kia mau! He aue hi! Ka mau te wehi. Good wairua, good wairua. Here we go, kicking off our Monday with a little classic from Matua Hirini Melbourne. Purea nei. Purea nei. Toru, whā. Purea nei e te hau. Horoia, horoia e te ua. Whiti, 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 whitia e te rā, e te rā. Mahia ake ngā. Mahea ake ngā pōraruraru, pōraruraru. Makere ana, makere ana ngā here. Makere ana, makere ana ngā here. Kia ora. Mauri ora. Great way to start a Monday. Yes. I'm locking it, I'm locking it a lot. So here we go. Pūrerehua. Get your hand out and your butterfly on top. And let's make a start. Toru, wha. Pūrerehua, rere runga hau. Papa ki parirau, rere runga hau. Ka piki, ka piki runga raua e. Papa ki parirau, rere runga hau. Ka tau, ka tau runga puawai. Ka whanau hua a Purerehua. Ka tahi, ka rua, ka toru, ka wha. Ka ru, ka re, Ka puta e whawhe ano, Purerehua, rere runga. Parirau rere runga hau, ka piki, ka piki runga raua e. Papaki parirau rere runga hau. Mauri ora. Beautiful waiata, eh? Yeah, I like that one. So here we go with Karanga Mai. Two times. Second time though, I'm not going to stop and explain what we do. You already know what to do. One slow, straight into one fast. Here we go whānau. Toru, whā. Karanga mai, karanga mai, piua i waka e. Tukituki mai, tukituki mai, piua i waka e. He manu korikori, he manu whio whio, Piwai waka e Taruwha! Karanga mai, karanga mai, piwai waka e Tukituki mai, tukituki mai, piwai waka e He manu, he manu korikori, he manu whiowhio, piwai waka e Neat alright. Ka wangi ke. Ki raro. Hope. Tihe 3 4 right hand. Tihe mauri ora. Tihe mauri ora. Ngā iwi o te motu e. Tu ake. Tu ake karangatia, tu ake manakitia, ngā iwi kia ora rā. Tihei mauri ora, tihei mauri ora, ngā iwi o te motu e. Tu ake, Tu ake karangatia, tu ake manakitia, ngā iwi kia ora tahi rua toru whā, hi aue hi! Not bad, not bad at all. So let's do a little skip through. Let's have a look at Te Reo Karanga and then we'll pick up where we left off with Te Iwi E and then we'll finish our session today with our COVID-19 haka Mate Korona E. All right? Doctor's at 12. All right, cool. So here we go, Te Reo Karanga, ki raro, hope, let's just go real slow pace together. Toru, whā. Te Reo Karanga o te rā. Te wero, te wero, tākinga. Ko tauraura, ko takurourou, ka ora e te iwi e. Hikitia. Hikitia, manaakitia, awhinatia te wero. Hikitia, Manaakitia, awhinatia te wero. E rapu ana, e rapu ana i te ao. Right hand. Te mātauranga o te Pākehā me ngā tikanga Māori. Step back. Ao tupuna e, right hand, hikitia, left, manaakitia, cuddles, awhinatia te wero, hikitia, manaakitia, awhinatia te wero. All right, let's go full pace, eh? Awesome. Before we do that, baby, can you check that the screen is still clear? Just because the sun's come up. When we started the session, I opened up all the curtains because there was no sun to be found. And then now, because we've been singing, Tamanui Te I was like, oh, who's that? Who's that jamming? Oh, Matua Whaitiri, true. So, here we go, Te Reo Karanga. Ki raro, hope, Toru, whā. Te reo karanga o te rā. Te wero, te wero, tākina. Ko Tauraura, ko Takuraura, ka ora e te iwi e hikitia. Hikitia, manaakitia, awhinatia te wero. Hikitia, manaakitia, awhinatia te wero. E rapu ana, e rapu ana i te ao. Right hand. Te mātauranga o te Pākehā me ngā tikanga Māori a ō tūpuna e. Hikitia, manaakitia, awhinatia te wero. Hikitia, Manaakitia, awhinatia te wero. Hi aue hi! Give yourselves a round of applause. That was wonderful. Ka pai tamariki mā. Great work. Let's have a look now at Te Iwi E. I think what we'll do is we'll just sing Te Iwi E with the actions today and then spend some time on learning part two, eh? Good idea. Let's go. Hope! Te iwi e, e karanga e te iwi e, Kua eke mai nei, kua eke mai nei ki runga te marae e. Mauria mai ra, mauria mai ra e nga mate o te motu e. Me nga tini roimata, me nga tini roimata e maringi whanui e. Let's go. Part two. I'll say it, you say it, I'll say it, you say it. That's round one. I'll sing, you sing, I'll sing, you sing. That's round two. And then we all sing together, third repetition. So after me. Titiro e ngā iwi. Titiro e ngā iwi. E ngā mahi. E ngā mahi. O te motu. O te motu. E hora atu, e hora atu, nei e, nei e. Ruana te whenua, ruana te whenua. Whatiwhati te moana, whatiwhati te moana. Aue te aroha, Auē te aroha. Te mamae i ahau e. Te mamae i ahau e. Ru ana te whenua, ru ana te whenua, same as that part there, same, same. Whati whati hi, whati whati hi. That's really good pronunciation. I enjoyed listening to you do that. So let's jump into a little bit of I'll sing, you sing, I'll sing, you sing, eh? Here we go. Titiro e ngā iwi, e ngā mahi o te motu, e ngā mahi o te motu, e hora atu nei e, e hora atu nei e. Ru ana te whenua. Ru ana te whenua. Whatiwhati te moana. Whatiwhati te moana. Aue te aroha. Te mamae i ahau e. Te mamae i ahau e. And you know what, this last bit down here, Ruana te whenua whati whati hi, that's actually haka. Yeah, so repeat after me. Ruana te whenua! Ruana te whenua. Whati whati hi! Whati whati hi. Woo! So we did the I say, you say, we've done the I sing, you sing, now let's sing together. Titiro e ngā iwi, that's my part, remember, because it's in the brackets, it's italicized. You guys sing the bold, all right? Here we go. Titiro e ngā iwi, titiro e ngā iwi e ngā mahi o te motu e hora atu nei e. Rū ana te whenua, rū ana te whenua whatiwhati te moana. Aue te aroha, aue te aroha te mamae i ahau e. Aue te aroha, aue te aroha te mamae i ahau, Rū ana te whenua whatiwhati hi! It's pretty cool, eh? Yeah. So, do you want to go from the top or you want to move into the actions? Hands up for actions. Phew, actions it is. Here we go. So, we go, right hand. Titiro e ngā iwi e ngā mahi o te motu. So that was four. One, two, three, four. Grab underneath here. E hora atu nei e. Ka pai, and then just bring it about belly button height, arms at right angles, and just leave it in front of you going gently side to side. Titiro e ngā iwi e ngā mahi o te motu e ora atu nei e. Ka pai. Ru ana te whenua. We're going to grab our fists together and we're going to stamp. And then stamp. And then right. And then left. And then right. And then left. All right, here we go. Here we go. Um, e hora atu nei e, Rū ana te whenua, rū ana te whenua, whati ana te moana. Aue te aroha, aue te aroha te mamae i ahau e. Aue te aroha, aue Te aroha te mamae i ahau, Rū ana te whenua whatiwhati hi! Cool. Wow. Do you think we should go from the top with the actions? Let's give it a go. Why not? Why not? Here we go, whānau. Ki raro, hā ki roto, hā ki waho, hā ki roto, hā ki waho. Hope! Te iwi e, e karanga e te iwi e, Kua eke mai nei, kua eke mai nei ki runga te marae e. Mauria mai rā, mauria mai rā e ngā mate o te motu e. Me ngā tini roimata, me ngā tini roimata e maringi whānui e. Ora titiro e ngā iwi, titiro e ngā iwi e ngā mahi o te motu e ora atu nei e. Rū ana te whenua, rū ana te whenua, whati ana te moana. Aue te aroha, aue te aroha te mamae i ahau e. Aue te aroha, aue te aroha te mamae i ahau, rū ana te whenua whatiwhati hi! Mauri ora whānau. Tau kē. Tau kē. You guys were awesome, man. That's so cool. Another song, eh? Under the belt. So now let's have a look at why we came here today. Not just that. I find it first. Yes, where'd you put it? Here we go. Oh, this is our new haka. Hey, this is our haka that I wrote this haka especially for children to document this moment in your history. Ka pai? So here we go. Let's go once through this whole haka, just doing the words. All right? If you're just joining us for this haka today, don't even stress trying to figure out all of the words today. You'll get it as we go. Okay? For now though, just follow as, along as best you can. So here we go. Whakarongo ki taku kōrero tūpato. Mā te korona e, ki te tī, ki te tā, kua urua te haketo nei i te whenua o Aotearoa i te tau 2020. Poutūterangi! Ka rahuitia te kawana e i ngā kura, ngā mahi, ngā hui, ngā tūtaki, whakatū te rere ā-hapori Ma te korona e. Noho ki te kainga kia haumaru te noho. Horoia o ringaringa, tū tīrara, noho tawhiti tū kotahi e, aue, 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 hi. Alright, so our plan today. We're going to break down the actions for each verse and then we're going to smash it out at the end twice. Once through at 50%, once through going all out. All right? So here we are. Whakarongo ki taku kōrero tūpato. We don't do anything for that except for look around, yeah? Whakarongo ki taku kōrero tūpato. Hip, and then up. Ma te korona e. All right, bring the left arm up and look over to the right. Ki te ti, other side. Ki te ta. Grab underneath that right elbow. And then hake tonei, open it in underneath. Ka pai. I te whenua, hit, o Aotearoa. Now you see when I open my hands, ka pai, that I've got the South Island solid here, and then I've got the North Island on the right, on the diagonal, ka pai, making my New Zealand, Aotearoa. So here we go, that one again. Whakarongo ki taku kōrero tūpato. Ma te korona e ki te ti, ki te ta, kua urua te haketo nei i te whenua o Aotearoa. Happy? Let's move on then. Here we go. I te tau 2020. With all of the leadership bits, we just hold the action. Ka pai, so you hold it there. Then take your right hand and your right foot and stomp. Poutūterangi. Now that right fist is going to go straight out. Ka rahuitia te kawana e. And then dip off to the right. I ngā kura, other side. I ngā mahi, forward, ngā hui, and then into the chest, ngā tūtaki. And then you got to throw it out straight away, and your head goes down. Whakatū, and then lift your head up. Te rere a hapori. Sit. Ma te korona e. Ka pai? So let's have one more look at that second verse. I te tau 2020, Poutūterangi, ka rahuitia te kāwana e i ngā kura, ngā mahi, ngā hui, ngā tūtaki, whakatū te rere ā-hapori. Ma te korona e. Cool. And then that leaves us with the last one, noho ki te kainga. So what do we do during the leadership? That's right, you just hold it there. Noho ki te kainga kia haumaru te noho. Right, and then your right hand comes over. Bang. Ho roia o ringaringa. Out. Lean. Two. Tīrara. Yeah. And then go out again. Noho tawhiti. Tū kotahi e. Off to the right. Aue, left. Aue, up. Aue, hei. Good. Now let's have do that one continuous. Noho ki te kainga kia haumaru te noho. Horoia o ringaringa. Tū tīrara, noho tawhiti tū kotahi e. Aue, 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 hei. Mm, just like that. That's how we roll. And we're rolling, rolling, rolling through this haka. You ready to go whole haka? Yeah, of course you are. Here we go, whānau. 50% strength, 50%. Not, not all out, just 50%. 50%. Here we go. Ki raro, ki te haka, kia mau, whakarongo ki taku kōrero tūpato. Mate korona e, ki te ti, ki te ta, kua urua te haketo nei i te whenua o Aotearoa i te tau 2020. Poutū-te-rangi, ka rahuitia te Kāwana i ngā kura, ngā mahi, ngā hui, ngā tūtaki, whakatū te rere ā-hapori. Mate korona e! Noho ki te kainga kia haumaru te noho. Horoia ō ringaringa. Tū tīrara, noho tawhiti tū kotahi e aue, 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 hei. That was a mammoth effort today to get through all of that new learning and then to jump into this haka as well as you have. Tau kē whānau, ka mau te wehi. Taku mihi aroha ki a koutou. I acknowledge you and love and respect for that. So here we go. This is our last run through for the day. We're going to give it our all. Then before you leave, I've got a little message just to give you, okay? So here we go. You ready? 100 cement. All right. Ki raro. Ki te oko. Kia mau. Whakaranga ki taku kōrero tūpato. Mate korona e ki te ti, ki te ta, kua urua te haketo nei i te whenua o Aotearoa. I te tau 2020, Poutū te Rangi, ka rahuitia te Kāwana i ngā kura, ngā mahi, ngā hui, ngā tūtaki, whakatū te rere ā-hapori. Mate korona e! Noho ki te kainga kia haumaru te noho. Hōraia ō ringaringa, tū tīrara, noho tawhiti tū, kotahi e, aue, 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 hū! Ki raro! Ka pai. This is me taking my hat off to you guys. Awesome mahi. Can't thank you enough for the energy that you keep bringing to our sessions week after week, day after day. In lockdown, it's not easy. This is like session 27. We're almost at 30 sessions. And you guys just keep bringing the same mana and the same energy and the same commitment to your kapa haka. So thank you so much. Just a quick message on this haka. What I want to do on Friday. is collect some videos of our children and our families doing this haka. And I want to collect videos that you're okay with me editing into a clip that we can then share and launch it and launch this haka in a really inclusive way that kind of has, you know, little bits of people of all of our families, little clips of all of our families doing the haka that we can all share and we can all be proud of that. So that's our mission for this week, is to get our haka looking and sounding really, really fierce. And then on Friday, we'll go about collecting some videos, and then over the weekend, I'll edit all those videos together. And then we'll have a public performance, I guess, of our new haka that we can share with the world. So if you want to be part of that, get the learning. Nah, all good. Look, whatever you can do to be part of it will be absolutely fine. From my family to your family, mauri ora.